Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wajch. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag dien Radio aun hast, ooda daut du em YouTube best. Hab eene scheene Tiet met ons, sie jesäajent. Un met mie hab ekj wada Carla Bartel de Wiens hia. Welkom noch eemol. Dankscheen. See es de Fru von Carlos Wiens, daut es een sea bekaunda Dokta un see es eene sea bekaunde Krankenschwesta, ooda eene Nurse, woo emma wie daut sajen. Jo. Un vondoag well wie äwa een Thema räden, waut du, jleew ekj, aul meamol jerät hast. Un daut es, woo wieetvoll de Frues sent, ooda de Wieet von de Frues. Un Mana, ooda Junges, daut es nich jesajcht, daut dit Program nich fa junt es, wan wie een bät dolla äwa de Frues räden. Wiels toolatst kjemt waut sea wichtich fa junt. Soo, waut kaust du äwa dit Thema sajen? Veleicht fang wie mol bie de Bibel aun. Waut sajcht de Bibel äwa dit? Wie haben en de Bibel sea väl äwa dän Wieet von Mensch aun un fa sikj. Gott haft jo ons Menschen jemoakt un met eene gaunz bestemde Aufsecht. Nich eefach bloos, daut doa noch een bät mea waut jemoakt woat, sonda wie haben onse Oppgow. Un en de Bibel es soo fein erkjläat, waut Gott von ons helt un woo hee opp ons oppaust. Well wie mol Psalm 139 läsen, eenen Deel. Daut sajcht hia soo: O Herr, du hast mie unjasocht un kjanst mie. Du weetst, wan ekj sett un wan ekj oppsto. Du weetst von wiet auf, waut ekj denkj. Auf ekj opp un rom sie ooda ligj, du best om mie un best met aul miene Wäaj bekaunt. Ea ekj een Wuat opp de Tung hab, weetst du, o Herr, aul krakjt, waut daut es. Du best von aule Sieden rom mie un helst diene Haunt äwa mie. Soone Erkjantnis es too wundavoll fa mie un daut es too huach. Ekj kaun daut nich bejriepen. Daut es von 1 bat 6, de 139. Sea scheena Psalm. Dankscheen fa soon scheenen Psalm, wie ekj hab dän uk aul meamol fa mien Läwen jeläst ooda jebät. Un daut es soo scheen to weeten, wan ekj weet, Gott es emma rom mie. Woo kjenn wie daut nu mäten, woo väl Wieet, ooda waut fa een Wieet de Fru haft? Wie haben aus Menschen gaunz aundre Oat un Wies to mäten. Wie mäten toom Biespel bie eene Fru, woo goot kaun dee näajen, woo goot kaun dee koaken, woo fein es äa Goaden, woo väl Jelt haft dee, ooda äa Maun, ooda waut fa een Konto haft dee, waut fa een Auto foaren dee, ooda ut waut fa eene Famielje kjemt dee. Soo mäten wie Menschen, oba Gott deit gaunz aundasch mäten. Soo, onse Väastalunk von eene Fru, woo stalen wie ons eene goode Fru väa? Wie haben gaunz kloare Väastalungen doavon, em Auljemeenen, woo eene Fru sennen saul. Un daut es jo uk soo, wan een Maun eene goode Fru haft, dee tus daut Heim werkjlich fein haft, ruhich haft, Äten moakt, aules vesorcht, fa de Kjinja eene goode Ma es, fa am eene goode Fru es, soo stalen wie ons daut doch väa. Dee kaun kjeenmol een Fäla moaken. Dee es eefach meist perfekt. Jo. Soo stalen wie ons daut väa. Un wan daut dan soo fein rant un daut aules von buten soo schmock sitt, wan waut sent dan väle Frues ooda Mejales, daut see sikj soo wieetloos feelen un veleicht nich schmock, wan waut es daut? Väle Frues, dee mäajen sikj un mäajen sikj un läsen de Bibel un vesieekjen aules soo to doonen, aus daut uk en de Bibel un Spricha un väle Städen jeschräwen es. See wellen daut nokomen. Un dee doonen daut uk meist krakjt soo, aus daut en de Bibel velangt woat. Oba daut es kjeena, waut sajcht, daut es okay, daut es goot, du hast daut werkjlich fein jemoakt. Doaraun gnoagen dee. Daut es dän äa Trubbel foaken. Wan wie aun daut denkjen, waut sent Fäla, waut väle Frues doawäajen nu moaken, wan see aun soone Sachen denkjen? See haben sikj foaken sea bemäacht un kjemt kjeene Auntwuat ooda kjeene Reaktion von de Famielje, vom Ehemaun, von de Jeselschoft. Un dan haft see daut Jefeel, daut es aula nuscht. Dan denkjt see sikj soo: Okay, dan woa ekj mie äwent mau dolla bemieejen. Un dan fangt dee aun to oabeiden. Wan wie daut aul mol vejlikjen, de Maun jeit zemorjes tiedich rut un de Fru fangt uk aun to oabeiden. Hee kjemt opp Meddach trigj ooda uk nich. Opp dän Owent es hee meed un see uk. Oba see schauft wieda. Noch dän gaunzen Owent, de Nacht steit see noch dreemol opp wäajens een kjlienet Kjint. Un näakjsten Dach jeit de Klock krakjt soo wieda. Un see luat emma doaropp, irjentwan woat hee sajen: Daut es okay. Ooda aundre Sachen uk. De Fru deit maunchmol uk, daut see sikj väl to sea aunstrenjt, aun de Jemeent Sachen to doonen, wiels see jleeft, veleicht woat de Jemeenteleida ooda de irjent eene Sesta ut de Jemeent daut mol seenen. Äwaoabeit sikj, ooda see deit aules fa de Nobasch. Un rakat sikj eent auf, bloos wiels see well, daut irjentwäa mol waut Goodet sajcht. Un maun vedreit daut een bät, maun deit dän Wieet doaraun mäten, waut sajen de aundre. Es dän daut goot jenuach? Es daut nu faulsch, ooda? Woo es daut dan nu bie Gott? Sitt daut uk doano ut, woo sea see oabeiden kaun, ooda woo see utsitt? Woo väl wieet sent wie bie Gott? Gott haft eene gaunz aundre Oat un Wies to mäten. Hee lajcht sien Motbaunt nich aun de Menj, waut wie doonen un woo goot wie daut doonen, sonda hee lajcht sien Motbaunt aun daut Hoat. Woo doo wie daut? Doo wie daut von gaunzem Hoaten? Doo wie daut en eene stelle Form? Ooda doo wie daut toom Aunjäwen un bloos wiesen, waut wie aula kjennen? Wan wie daut ut Leew fa Gott doonen, dan kjemt daut aundasch aun. Dan haft daut eenen gaunz aundren Wieet bie Gott. Un wan doa nu eene Fru es, dee kjeena kjant daut aun, ooda kjeena sitt daut, woo wieetvoll see es, kjeena sajcht daut to äa, ooda kjeena loft äa, waut passieet met dee Frues? Dee Frues, dee woaren maunchmol stell un trurich, wiels see sikj eefach nich wieetjeschatzt feelen. Un see haben Probleme doamet un stalen sikj dan gaunz läach. Un jleewen, see sent soo kjlien un äa Maun veleicht soo groot. Un see brucken daut eefach, daut irjentwäa uk irjentmol sitt. Nu kjemt de Poat, waut mie besonda interessieet, wan ekj een Maun sie. Ekj meen, daut äwaje interessieet mie uk sea. Un ekj hab vestonen, du hast väle Mol aul met Frues vetalt äwa äaren Wieet, met veschiedenste Frues en veschiedenste Lenda. Un Frues haben mie mol waut jesajcht, waut see äaren Maun mol sajen wudden wellen. Un kaust du ons eensje von dee Sachen sajen, waut Frues jieren mol wudden äaren Maun ooda mol de Junges ooda de aundre Kaunt sajen wellen? Jo, de Frues sajen mie mol tweschen aun, ekj wudd dän sea jieren mol sajen wellen: Saj mol, daut es okay, daut es goot. Du best gaunz en Ordnunk, daut rieekjt too. Du brukst daut nich aula emma gaunz rein haben. Daut es aula goot, soo aus du daut jedonen hast. Maun brukt daut, daut de aundra daut sitt. See haben maunchmol daut Jefeel, see woaren nich jeseenen. Ooda daut es aula selbstverständlich. Dan es eent maunchmol doano, daut aula mol toch to loten, daut hee daut mol sitt, waut maun werkjlich dän Dach äwa deit. Un see bäden eefach doarom, daut de Maun mol sajcht tweschen aun: Daut es goot. Daut freit mie, daut du soo fein opp de Kjinja opppaust. Daut freit mie, daut du soon goodet Äten moakst. Daut es sea en Ordnunk, soo aus du daut deist. Un see wellen uk, daut daut nich onbedinjt bloos de Ehemaun sajcht, sonda sent je nich aula befriet. Dan kaun de Brooda daut mol sajen: Du, miene Sesta, daut es werkjlich sea fein, soo aus du dise Oabeit jedonen hast. Ooda de Voda sajcht to siene Dochta: Goot hast du daut jemoakt. Du best werkjlich grootoatich. Un dan feelt de Dochta sikj eefach soo bestäticht, soo wieetvoll en siene Uagen. Soo scheen daut to hieren, waut wie Mana fa de Frues kjennen doonen, daut see sikj jeschazt un jeleeft feelt, daut see sikj aunjenomen feelt. Un ekj wudd werkjlich aule Mana un mie selfst toroden, daut wie no dit horchen wudden. Wie sent aul aum Schluss jekomen, de Tiet jeit hia emma soo schwind. Waut kaust du ons fa Jedanken metjäwen toom Schluss? Eene Fru, waut aunerkjant woat ooda jeloft woat en äare Oabeit, en äarem Sennen, sieekjt nich doano, de Roll von eenem Maun to äwanämen. Wan een Maun eene Fru daut sajen kaun: Du best okay, ekj sie die goot soo aus du best, daut waut du deist es rechtich, ekj frei mie to die, dan last see am de Wenschen von de Uagen auf. Daut es de Auntwuat doaropp. Buta däm haft Gott jiede Fru gaunz besonda jemoakt un äa gaunz besondre Gowen jeschonken. Un met jieda Gow, waut wie veleicht irjentwan erkjanen, un erkjanen sellen, doarom bäden sellen, es uk eene Oppgow. Eene Gow haft aus Auntwuat eene Oppgow. Un daut wudd ekj jieda Fru sajen wellen. See es wieetvoll, wiels see begoft es, un see haft eene Oppgow em Läwen. Välmol dankscheen, Carla. Soo, wie haben daut jehieet, Frues, jie sent sea wieetvoll. Un ekj wudd junt Mana daut uk wellen sajen, wan jie daut noch nich jehieet haben, jie sent uk sea wieetvoll. Nich bloos de Frues. Un wie kjennen beid, wie Mana kjennen, ooda wie Junges kjennen väl doonen fa de Frues, daut see sikj bäta feelen, ooda daut see kjennen daut seenen, fa waut Gott an jemoakt haft. Un soo kjennen de Frues daut uk fa ons seenen. Un daut wudd dan een Program fa daut näakjste Mol motten sennen. Soo, välmol dankscheen fa daut Toohieren vondoag. Ekj wensch die Gottes Säajen. Ekj wensch, daut du kaust eene sea scheene Wäakj haben. Un wie seenen ons daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.